Eh bien, mes chers, imaginez que nous sommes assis autour d'un vieux feu de camp derrière ma petite maison, là où le crépitement des bûches se mêle au bruissement des feuilles, et je vais vous raconter une histoire qui vous tiendra en haleine, retenant votre souffle, captant chaque petit détail, et peut-être aurez-vous envie de sortir en courant dans votre jardin pour respirer ses secrets et vérifier si je dis vrai. Cela fait des années que je vis parmi les fleurs et les herbes, que j'ai vu comment elles prennent vie ou s'endorment, que j'ai ramassé tant d'histoires au fil de ces années, et pourtant, chaque fois, je m'émerveille de la manière dont la terre sait nous murmurer, partageant ses énigmes, il suffit de regarder attentivement et d'écouter. Aujourd'hui, je vais vous révéler les secrets des légendes fleuries du jardin, pas seulement des plantes qui embellissent les plates-bandes ou poussent le long de la clôture, mais de vrais miracles qui peuvent allumer une lumière éclatante dans votre jardin sans effort ni tracas, sans cette lutte interminable avec l'arrosoir, la binette et les mains fatiguées. Ce ne sont ni des inventions ni des contes pour endormir les petits-enfants, c'est à propos de ce qui pousse à portée de main, près du porche, derrière l'abri ou le long du sentier, il faut juste savoir comment les réveiller, comment leur donner la liberté de fleurir et de briller toutes seules. Voulez-vous découvrir comment votre jardin, qui parfois semble juste un bout de terre plein de soucis et de caprices, peut devenir un tableau vivant, où les fleurs brûlent de couleurs éclatantes comme des lanternes dans la nuit, pendant que vous vous asseyez sur le perron pour admirer, sans vous courber le dos du matin au soir, sans porter de lourds seaux d'eau? Alors écoutez-moi attentivement, je veux vous intriguer pour que vous restiez avec moi jusqu'au dernier mot et que vous le racontiez ensuite à vos amis, vantant les mystères que je vous ai dévoilés, les légendes. Que le jardin lui-même m'a murmuré pendant de longues années alors que je marchais pieds nus sur son sol, respirais ses parfums et apprenais son langage. Tout a commencé quand, il n'y a pas si longtemps, j'ai compris que le jardin, ce n'est pas seulement les plates-bandes et le désherbage, pas seulement un labeur jusqu'à la 7e sueur, quand le dos fait mal et que les mains tremblent de fatigue, mais bien plus que cela, presque magique, si on trouve la manière de s'en approcher, si on parvient à voir son âme cachée. C'était il y a environ 30 ans, bien que je ne me souvienne plus exactement maintenant. Le temps est comme de la fumée, il s'échappe entre les doigts, tu te retournes et les années ont filé, ne laissant derrière elles que des souvenirs chaleureux et des cheveux gris. Un jour, je me tenais près de ma clôture, regardant un parterre que j'avais planté au printemps avec tant de soin, tant d'espoir. Chaque fleur, je l'avais planté comme un trésor, arrosé, ameubli la terre, mais à la mi-été, il s'est flétri, les fleurs étaient molles, les feuilles desséchées, les pétales tombaient comme si quelqu'un les avait maudites, et je pensais déjà que c'était en vain, que tout mon travail avait été réduit à néant, que je n'étais pas destinée à voir cette beauté. Je voulais aller chercher une pelle, tout arracher et oublier, abandonner ses rêves d'un coin fleuri, mais le soleil se couchait, les ombres s'allongeaient, douces comme de la soie, et soudain mon regard s'est posé sur un petit buisson qui avait poussé tout seul près d'un vieux pommier, sans mon aide, sans mes soins. Ces fleurs étaient petites, presque invisibles, mais éclatantes, comme des petites lumières dans l'herbe, et elles sentaient si bon que je me suis arrêtée, respirant ce parfum, frais, vivant, légèrement épicé, comme si la terre elle-même me souriait et murmurait « Ne te presse pas, regarde-moi ». J'ai cueilli une brindille, je l'ai mise dans un bocal d'eau sur le perron, sans raison particulière, juste comme ça, et savez-vous quoi? Elle est restée là une semaine, et les fleurs ne se sont pas fanées, elles sont devenues encore plus brillantes, comme si elles se moquaient de mes efforts avec ce parterre, de mes tentatives qui n'avaient porté aucun fruit. Et c'est là que je me suis mise à réfléchir, et s'il existait des plantes qui poussent toutes seules, fleurissent toutes seules, ne demandent ni soin ni tracas, et peuvent rendre mon jardin si beau que tout le monde en resterait bouche bée, que les voisins regarderaient par-dessus la clôture en chuchotant « Comment fait-elle ?» Depuis ce jour a commencé mon voyage à travers ces légendes fleuries, et j'ai trouvé ces magiciens verts qui maintenant font briller mon terrain de couleurs, comme une peinture, pendant que je regarde et, de temps en temps, taille une brindille, assise avec une tasse de thé sous l'ombre d'un vieux poirier. Ce ne sont pas juste des fleurs, ce sont des histoires qui vivent dans chaque jardin, des légendes que murmurent le vent et la terre, et je vais maintenant vous en parler d'une manière qui vous donnera envie de sortir dans la cour, de jeter une graine dans le sol, de la sentir et de voir cette magie de vos propres yeux, de ressentir sa chaleur dans vos paumes. Ma première légende, ce sont les tagettes, ce qu'on appelle aussi iliès d'Inde, avec leurs têtes éclatantes jaunes et oranges qui brûlent comme de petits soleils parmi le vert. Ils poussent le long du sentier menant à l'abri, ils ont choisi leur place tout seuls. Un printemps, j'ai jeté une poignée de graines dans la terre, presque sans regarder, sans grand espoir que quelque chose en sorte, et ils se sont étendus, comme s'ils savaient ce dont j'avais besoin,
comme s'il voulait me consoler après cet échec avec le parterre. Au début, je pensais que c'était juste décoratif, qu'il ne faisait que ravir les yeux, mais ensuite j'ai remarqué, là où les tagettes se tiennent, les mauvaises herbes n'osent pas pousser, comme si elles craignaient leur lumière éclatante, reculaient devant leur assurance, et leur odeur épicée, un peu âpre, avec une touche de soleil, est telle que même les pucerons évitent mes roses qui poussent à côté, comme si ce parfum était un bouclier invisible. Je les ai plantées plus près des plates-bandes de choux, juste pour essayer, et devinez quoi? Cette année-là, mon chou a poussé fort, juteux, sans un seul ver, comme si les tagettes le protégeaient, montaient la garde, tenant tout intrus à distance. Il ne demande rien de spécial, ni arrosage fréquent, ni engrais compliqué, juste beaucoup de soleil et une terre meuble pour que leurs racines soient à l'aise, et s'il pleut, ils se débrouillent seuls, fleurissant encore plus fort, comme s'ils remerciaient le ciel pour les gouttes. Je me souviens d'un soir où j'étais assise sur le perron, les regardant, ces petits soleils jaunes le long du sentier brillaient dans la pénombre, et on aurait dit qu'ils étaient vivants, qu'ils chuchotaient entre eux, se racontant leur petite histoire. Une voisine est venue, les a vus. Quoi, tu les arroses et les nourris tous les jours pour qu'ils brillent comme ça? J'ai ri, non, ai-je dit, ce sont les tagettes qui tissent leur légende, ils poussent. Seuls, brillent seuls, jette une poignée de graines chez toi et tu verras comment ils s'allument. Maintenant, je les ai partout dans le jardin, le long des sentiers, près du porche, sous les vieux arbres où l'ombre n'est pas trop dense, et chaque année, je ramasse juste les graines dans un petit sac en papier, et ils refleurissent comme des lucioles, sans aucun effort, remplissant le jardin de chaleur et de lumière. Et j'ai aussi remarqué, là où ils sont, la terre semble s'animer, devenir plus douce, et même l'air est plus pur, comme s'ils ne se contentaient pas de fleurir, mais guérissaient tout autour d'eux avec leur force discrète. Ma deuxième légende, c'est la cosmos, une beauté aérienne avec des fleurs qui se balancent au vent comme des étoiles sur de longues tiges fines, comme si quelqu'un les avait éparpillées depuis une boîte céleste. Elle pousse derrière ma clôture, elle est venue toute seule, j'ai juste remarqué comment de minces pousses ont surgi parmi l'herbe, presque invisibles, et soudain des fleurs se sont ouvertes, roses, blanches, pourpres, si délicates qu'on aurait dit peintes à l'aquarelle sur une toile verte. Au début, je pensais qu'elles étaient fragiles, que le premier vent les briserait, qu'elles ne tiendraient pas sous la chaleur de l'été ou les pluies d'automne, mais non, elles restent jusqu'à la fin de l'automne, se balançant au vent, fines mais robustes, et mon jardin brille avec elles, comme si le ciel étoilé était descendu sur terre et avait décidé de rester jusqu'au premier froid. Et savez-vous quoi? Elles laissent tomber leurs graines toutes seules, elles tombent au sol en automne, et au printemps, elles repoussent, sans demander d'arrosage ni de soins, juste un peu de terre meuble et beaucoup de soleil pour que les rayons les réchauffent. Et j'ai aussi remarqué, là où la cosmos pousse, la terre devient plus douce, comme si elle l'ameublissait avec ses racines, en prenant soin comme une hôtesse attentionnée, et les mauvaises herbes n'osent pas s'y montrer, comme si elle lui cédait la place, reconnaissant sa beauté légère mais souveraine. Je me souviens d'une nuit assise sur le banc, les regardant danser dans le vent, et il semblait que ce n'étaient pas juste des fleurs, mais des étoiles qui me murmuraient leurs secrets célestes, me racontant des mondes lointains où il n'y a ni souci ni agitation. Un voisin a jeté un œil par-dessus la clôture. « Quoi, tu les plantes et les arroses tous les ans ?» J'ai souri, non, ai-je dit, c'est la cosmos qui écrit sa légende, elle pousse seule, brille seule, jette des graines chez toi et tu verras comment elle illumine ton jardin. Maintenant, je l'ai partout dans le jardin, derrière la clôture, près de la porte, le long du vieux sentier vers l'abri où je ne faisais qu'arracher des mauvaises herbes avant, et chaque année, elles fleurissent comme des étoiles, et je ne fais que regarder, sans me courber, sans porter des seaux, juste assise à voir comment elles se balancent, comme si elles dansaient sur la musique du vent. Et je ramasse aussi leurs graines, je les sèche dans un petit sac, et au printemps, je les éparpille, elles rejaillissent, comme par magie, remplissant le jardin de lumière et de légèreté. Ma troisième légende, c'est l'Eschscholzia, ou pavot de Californie, avec ses fleurs qui brûlent en or et en orange, comme le soleil couchant qui se pose derrière les vieux arbres. Elle pousse sur une petite colline où la terre est sèche et sablonneuse, elle a choisi cet endroit toute seule. Un printemps, j'ai jeté une poignée de graines là, presque sans croire que quelque chose en sortirait, et soudain elle a fleuri, comme si un feu s'était allumé parmi l'herbe, éclatant, vivant, inextinguible. Ces fleurs s'ouvrent le matin, brillent toute la journée, captant chaque rayon de soleil, et le soir se ferment, comme si elles se reposaient, gardant leur lumière pour un nouveau jour, et ainsi jusqu'à l'automne, jusqu'à ce que les premières gelées arrivent.
Au début, je pensais qu'elle avait besoin de beaucoup d'eau, qu'elle se perdrait sans arrosage, mais non, elle aime le soleil et la sécheresse, comme si elle était née dans un désert, et s'il pleut, elle devient juste plus éclatante, ne demandant pas une goutte de plus, se contentant de ce que le ciel lui offre. Et savez-vous quoi? Là où l'Eschscholzia fleurit, les nuisibles ne s'approchent pas, ni pucerons, ni chenilles, comme si sa lumière dorée les repoussait, comme un gardien invisible. Je l'ai plantée près des plates-bandes, juste par curiosité, et cette année-là, mes carottes ont poussé sucrées, robustes, sans un seul ver, comme si l'Eschscholzia les protégeait, se tenait à leur côté comme une amie fidèle. Je me souviens d'un matin où je suis sortie dans le jardin, le soleil se levait à peine, et ses feux dorés brillaient déjà sur la colline, et on aurait dit qu'ils étaient vivants, qu'ils me murmuraient des histoires de terres lointaines où le soleil ne s'éteint jamais. Une voisine les a vus. Quoi, tu les arroses et les nourris tous les jours pour qu'ils brillent comme ça? J'ai ri. Non, ai-je dit, c'est l'Eschscholzia qui tisse sa légende, elle pousse seule, brille seule, jette des graines chez toi. Et tu verras comment elle illumine ton jardin. Maintenant, je l'ai partout dans le jardin, sur la colline, près de la clôture, le long du sentier vers le puits où il n'y avait avant que de la poussière et des pierres, et chaque année, elles fleurissent comme un coucher de soleil, et je ramasse juste les graines dans ma main et regarde, sans dépenser d'énergie, sans porter d'eau, juste assise sur le perron à voir comment elles brillent, comme si le soleil m'avait laissé ses étincelles. Ma quatrième légende, c'est la capucine, avec ses feuilles rondes comme de petits boucliers et ses fleurs qui pendent comme des lanternes, rouges, jaunes, oranges, comme des petites lumières dans l'épaisseur verte. Elle pousse le long de ma vieille clôture, elle s'y est installée toute seule. Un printemps, j'ai jeté 2 graines dans la terre, presque sans y penser, et elle s'est étendue, comme si elle savait ce dont j'avais besoin, comme si elle voulait embellir cette coin où il n'y avait avant que des mauvaises herbes. Elle fleurit longtemps, jusqu'aux premières gelées, jusqu'à ce que le froid saisisse ses tiges délicates, et ne demande rien, ni arrosage fréquent, ni engrais compliqués, juste beaucoup de soleil et une terre simple pour que ses racines soient à l'aise. Et j'ai aussi remarqué, là où la capucine se tient, les pucerons ne s'aventurent pas, comme si son parfum épicé, un peu piquant, un peu sucré, était un sortilège contre les nuisibles, et mon chou près d'elle a poussé propre, sans un seul ver, comme si la capucine le surveillait comme un gardien loyal. Je me souviens quand ma petite fille est venue l'été, elle a vu ces fleurs le long de la clôture. Mamie, ce sont des lanternes vivantes qui pendent? J'ai souri, presque, ai-je dit, c'est la capucine qui tisse sa légende, elle pousse seule, brille seule, plante-la chez toi et tu verras comment elle illumine ton jardin. Un voisin est passé. Quoi, tu les arroses et les nourris tous les jours pour qu'elles fleurissent comme ça? J'ai ri. Non, ai-je dit, la capucine se débrouille seule, jette quelques graines et ton jardin s'illuminera comme s'il était plein de feux vivants. Maintenant, je l'ai partout, le long de la clôture, près du porche, sous le vieux pommier où l'ombre n'est pas trop dense, et chaque année, elle fleurit comme des lanternes, et je ne fais que regarder, de temps en temps, redresser une branche si elle s'étend trop. Et j'ai aussi remarqué, là où elle pousse, la terre semble plus vivante, plus douce, et même l'air sent plus épicé, comme si la capucine ne se contentait pas de fleurir, mais partageait sa force avec le jardin, avec tout ce qui passe par là. Ma 5e légende, c'est l'Achillée millefeuille, avec ses petites fleurs blanches qui se dressent comme des nuages sur des tiges fines, comme si un morceau de ciel était descendu dans le jardin et avait décidé d'y rester. Elle pousse le long du sentier vers l'abri, elle a choisi cet endroit toute seule, j'ai juste remarqué comment elle a surgi parmi les mauvaises herbes, et soudain elle a fleuri, et mon jardin brille avec elle, comme si des nuages s'étaient posés sur la terre et restaient dans le verre. Elle fleurit longtemps, jusqu'à la fin de l'automne, jusqu'à ce que les premières gelées arrivent, et ne demande rien, ni eau superflue, ni soins compliqués, juste du soleil et une terre sèche pour que ses racines soient à l'aise. Et elle guérit la terre, là où l'Achillée pousse, les mauvaises herbes sont plus faibles, comme si elle les étouffait avec sa force tranquille, et les plates-bandes près d'elle sont toujours plus propres, comme si elle les protégeait, empêchant les mauvaises herbes de s'ébattre. Je me souviens d'une nuit où je suis sortie dans le jardin, le soleil était déjà couché, et ces petits nuages blancs le long du sentier brillaient dans l'obscurité, et on aurait dit qu'ils étaient vivants, qu'ils me murmuraient leurs secrets célestes, me racontant des vents et des nuages qu'ils avaient vus dans leur voyage. Une voisine est venue, les a vus. Quoi, tu les arroses et les nourris tous les jours pour qu'ils tiennent si longtemps? J'ai ri. Non, ai-je dit, c'est l'Achillée qui tisse sa légende, elle pousse seule, brille seule,
plante-la chez toi et tu verras comment elle illumine ton jardin. Maintenant, je l'ai partout dans le jardin, le long des sentiers, près de la clôture, sous le vieux poirier où la terre est plus sèche, et chaque année, elle fleurit comme des nuages, et je ramasse juste les graines dans ma paume et regarde, sans dépenser d'énergie, sans porter des seaux, juste assise sur le perron à voir comment elle se dresse, comme si le ciel avait décidé de devenir l'ami de mon jardin. Et j'ai aussi remarqué, là où elle fleurit, l'air est plus pur, et même les oiseaux chantent plus fort, comme si l'aquilée ne brillait pas seulement, mais appelait la vie dans le jardin, le remplissant d'une joie silencieuse. Mais sachez, mes chers, que ce n'est pas aussi simple qu'il y paraît à première vue, et ne pensez pas que c'est une baguette magique qu'on agite et tout pousse tout seul. Ces légendes fleuries ne sont pas juste des plantes, elles sont vivantes, il faut s'en faire des amis, pas juste jeter des graines dans la terre et les oublier, comme certains le font et se demandent ensuite pourquoi rien ne fleurit. Je dis toujours, écoutez le jardin, il vous dira lui-même où elles doivent être, combien de soleil elles veulent, comment les planter pour qu'elles respirent librement, et si vous les semez avec cœur, elles vous rendront une lumière éclatante sans tracas, sans cette lutte sans fin. Et ne soyez pas avares, ne les plantez pas trop serrés, comme dans une foule étouffante, laissez-leur de l'espace pour que les racines s'étendent, pour que chaque fleur puisse s'ouvrir dans toute sa splendeur, et alors elles fleuriront seules, rempliront le jardin de lumière d'elles-mêmes. J'ai repensé à une voisine qui avait rempli tous les parterres sans discernement, pensant que plus c'était mieux, et qui se plaignait ensuite que rien ne fleurissait, que tout se fanait, s'étouffait dans l'étroitesse. Avec ces 5 légendes, mon jardin brille, les fleurs brûlent comme des étoiles, comme des lanternes, comme des étincelles du coucher du soleil, et moi, je ne fais que me réjouir, de temps en temps, tailler une branche si elle s'étend trop, et le reste, elles le font seules, comme si elles savaient ce dont j'ai besoin. Et je vous dis, ces plantes ne sont pas juste une beauté pour les yeux, ce sont des histoires qui vivent dans chaque jardin, des légendes que murmure le vent, la terre et le soleil, et elles attendent que vous les réveilliez, que vous leur donniez vie avec vos mains. Et récemment, mon petit-fils est venu avec sa femme, encore jeune, tout juste mariée, et ils ont passé longtemps à marcher dans le jardin, regardant comment les tagettes brûlent le long des sentiers, comment la cosmos se balance derrière la clôture, comment les cholzias brillent sur la colline, comment la capucine pend le long de la clôture, comment l'aquilée se dresse le long du sentier, et il a dit, « Mamie, c'est comme un conte ici, tout fleurit sans souci, comment fais-tu » J'ai ri, l'heure est servie du thé, les ai assis sur le perron et ai dit, « Je ne fais pas, j'écoute, c'est le jardin qui fait tout, si tu lui donnes les bons amis. » Ils sont partis, et un mois plus tard, ils m'appellent, « Mamie, on a planté des tagettes et de la cosmos, et ils fleurissent déjà comme chez toi. » Et j'ai pensé, voilà, ça s'est transmis, ces légendes allument maintenant la lumière dans leur jardin aussi. Et j'ai aussi remarqué, là où ces fleurs poussent, le jardin semble prendre vie, les oiseaux chantent plus fort, les papillons affluent, et même l'air sent différemment, plus pur, plus doux, comme si ces plantes ne fleurissaient pas seulement, mais respiraient avec le jardin, partageant leur force, leur joie avec lui. Alors, si vous avez un jardin ou un petit coin près de la maison où la terre attend ses héros, essayez, suivez mes conseils que je vous ai racontés ici avec cœur. Plantez des tagettes le long des sentiers pour qu'ils brûlent comme de petits soleils, de la cosmos derrière la clôture pour qu'elle se balance comme des étoiles, de l'écholzia sur une colline pour qu'elle brille comme le coucher du soleil, de la capucine le long de la clôture pour qu'elle pende comme des lanternes, de l'aquilée le long du sentier pour qu'elle se dresse comme des nuages, et vous verrez comment votre jardin s'illuminera d'une lumière éclatante sans tracas, comment les fleurs poussent seules, brillent seules, remplissant chaque recoin de vie. N'oubliez pas, avec cœur, avec soin, avec une main légère, et alors ces légendes deviendront vos compagnes fidèles, vous raviront chaque jour, chaque saison. Moi, je reste là, je ramasse mes graines dans des petits sacs en papier, je prépare du thé avec de la menthe qui pousse près du porche, je regarde mon jardin par la fenêtre et je me demande, combien de secrets me révéleront encore ces merveilles fleuries ? Peut-être savez-vous quelque chose que je n'ai pas entendu, ou découvrirez-vous quelque chose de nouveau. Racontez-moi, je suis si curieuse que je n'en peux plus, les années passent, le dos n'est plus ce qu'il était, mais je veux encore essayer de nouvelles choses, pour que mon jardin ne me donne pas seulement de la joie à moi, mais reste dans la mémoire de mes petits-enfants comme un conte vivant, comme une légende fleurie sous le ciel ouvert. Eh bien, voilà pour l'instant, mes chers, allez, plantez, admirez, et que votre jardin brille comme le mien, sans souci, sans agitation, juste avec une lumière éclatante et des couleurs chaudes.